Slamwi tongo. Norok channel o kwtal phaikhe ba subscribe khaidi, comment khaidi, share khaidi, like khaidi. Norok first o video screen o nukno mankha na tom hinwi bo sa, bo sai se maya kho. Khe si sini kho tini Tipra Malik no. Bo wngkha Bangladesh ni phai aro athar pathar kok sawi amo hai khe bubagra no sai tong. Tumi pagol, amar bubagra pagol nai. Sala bo chini bubagra no kobor kobor wngkha la. Bo se Sumit Sukla yago bo se kobor jat. Bador mas jora ba tak tamo sa sirok sima hai tei ko faltu adar padar faltu bebeng kok sai wngwi tong. Sida siya tei ko nwng bo hakoro habwi tongmo, hakoro habwi tongno bo hakoro nwng tak phano Tipra Malik sini ko, Tipra Malik sab nwng sai chini bubagra bubagra. Tamo wngwi chini Tiprasa rok khe tang khorang tiseno bo wansai kiri hwnkhe nade bo bai video swnam swnamwi bubagra no lachimung ri tong. Chini Debbarma rok aswk YouTuber rok, Tripura ni YouTuber rok aswk beng kwma kirijagwi wngojagwi nai ki bwthajagwi kirijagwi chini borok khe iko mo hai khe khorang khulung twi saya khe haino nira khe tongo. Mo hai khe tongwi no chini Debbarma teibo tola se kwlwkjago. Wansa rok khe naidi borok bwswk kiriya, borok kiriya ba bise. Amo hai khe chini bubagra bumung khukhui video swlamwi hai khe rwo. Chini Debbarma rok khe mo hai khe rina rirakya. Aboni bagwi no siring siring kunu chini bai tina no hambai bo reply riwi video swlamma bagwi belai belai no bo saching no aswk khe bo reply ri tongo mo wansa rok no tei Debbarma rok aswk YouTuber rok bini thangwi aswk belai no hambai norok no ani video support khaimani bagwi chaya rok kok rok sajak tei ma tongkhe nakardi tei Kaitor bo nakar thu norok bo nakardi chaya rok tongkhe. Taisa malainai next video o. Thank you for watching. Bye bye. Bye bye. Tata, see you.